Ko i damine, moxo kuma danna, caman de i banna, caman i mokenna, caman de i sanna, bew seru dinna, caman yele nanna, nka sisan fɛnɛ kɔgɔra. Bi jugu malola, teri jugu malola, sini jugu, bane jugu, bane jugu malola. Kuma ko bɛ kalala, a kɛ jugu bɛ farala, hali bi mɛ dinna, jabaru a barika. Ni kama ko ye misi bɛ sara ye. O duwawu jamila ni ne ye. C'est comme qui a perdu le foyer. Ni nkalontigiya ko a kana fatigué, duwawu de, Mali la kuma masakɛ kelen, Mariama Koloba, Aïssa. Donc la famille, na kuɲi gila taxu dingira ni ŋa ke dimma, donc toujours ku ga kona de lenki Hip Hop Award ni gara Afrique, do sere ni gara demi. Donc RB Fama xa sampunte kan tahi moxo be, o ri ali de, mais quand même RB Fama la o ri présenté de Soninkarah Plateau TV ŋa, donc ke dimma. Wa SF ni R Fama Mama Soni Rapu Jata su AKA Système Gune. O wi Hip Hop Awards concours ŋa. Bon, a la ri ɲa lenki o wa kama ye, bon, donc o ri fansini kuɲi na kana ni kuɲi terinkandano fa indano o ri su kuɲi. Merci beaucoup, RB Fama Mama. Donc, quand même, lenki, an ke ɲimme mane diga mene maxa conseil de xibare. Donc, nanti lenki Hip Hop Award ke, est-ce que a wotele nen toxo? Gelli, Mister Punkara ne, ni ga wara clip Punkara. Est-ce que RB Fama, ay mesexinte ŋa, nanti trophée lenki yena wutu yega te noxi be ge ni Melka? Ouais, bon, mi duti har fone, ni mesexinte ŋa nan trophée nda sagena. A wu maxa ndo trophée sagena. Bon, mixtape trophée, a wu nge me maxa bon nda sagena. Merci beaucoup, frère, merci beaucoup. Donc, fantini a do xannenu, a maxa mungu moxo ndambe sana abonné, moxo siri sen ken na ket pagan kitana. RB Fama ti an trophée kitana, fantini hada wara commentaire nga, est-ce que RB a da n xawa manda n xawa? Donc, on a ket continue, et gele xibari kama, quand même. Donc, toujours, merci beaucoup, RB. Voilà, merci beaucoup, o ri fansini kuɲi, ku be ni geri tani ŋutu nali, bo o ri su kuɲi, vraiment o ri tiga. O ku ɲa fofo yani, bon, o ko i danga ina fo ke fi na kan siti nga. A do ku be ni goro Soninkarah Plateau, bon, dongona koni xa danga na xa siti be gi maxa ina fo ke fi na kan siti nga. Donc, big up. Merci beaucoup, merci beaucoup, frère. Donc, toujours, merci beaucoup. Donc, toujours la famille, o do ko yana moxo be, o do RB Fama, donc, da gis do, sile be ga do, ke ɲan MC Golden. MC Golden, donc, quand même, an ke ɲime lenki, an ke jefe gelli Hip Hop Award ke ka kama. Mane xibari na maxa, mane diga mene maxa, ti fantini a do xannanu. Soninko, xalella, xalella. O nda Allah, o na ken ko, o na ɲille, o na ken ko. Suxuɲa lante Allah kambunu. Soninko. I ga na ti Soninko. O na munu gangu quoi. O ga munu gangu ko Soninko lantelle. Golle su ga ɲa ne deberi Soninko ɲa na. Vraiment Soninko haju nga xay waxati su, waxati su. O da xa su kuɲi, geli yere ma suma kidi. Xa mare meke na xa da xa me MC Golden. Soni rap ambassadeur. Kota su de qualité. Lenki o ri na koy Somankidou ko nanto ya foni ke trophée. Merci beaucoup, MC Golden. MC Golden, elle est trophée ke ya foni, gelli 2022-2023. Donc, quand même, a wara commentaire, est-ce que MC Golden, elle est trophée ke dan xawa, ma dan xawa? Quand même, hana ke kono de, na ke be famu, gelli Golden kama. MC Golden, donc, l'essentiel, an da ko ni trophée ke ɲa wutu. Mais man a conseil ni tonu kata ma ka Soninko ma, na ke be fantini, a do kat Soninkarah Plateau TV. Soninkarah Plateau, xa merci, xa merci. Xa dom keme de berinti quand même pour. Kolo so an ga na de berinti quand même ko bo. Donc, le hara na wala. Parce que hadamaren men foyi quoi. Fo sirene fo bure ɲani. Duna tele kundo, o lanti ballo tele kundo. En même temps, Soninko, ne Mister Bigo, wala Mister Kiati tiri safare. Bande wariya. Safare ni manne. Wate baka Soninkara sere ke be ma famu. Bande famu. Mangana Mister Keteri nga la fo ke be famu. Wate wal Soninkara to kon xonda ku. O na kiɲa wara, o na meli mey. O ga na bara mey. Hôtel de me fallu na me bonondi. On ka mane na meli mey, na me dema. Soninko, o xa juna xa waxati su. Gana Soninko, Soninko na ɲumi. Soninkaxu feti xa siraxu. O gana Soninkaxu ɲa daxu ŋa wuna. O rombu gona Soninkaxu. O na ɲaxali. A xa juna Soninko na waxati su. Donc, ke a wari i bobo. A ni Soninko da Soninko. O duwa ni nguru na xamaxa. Ba anta fam sefe a me xoto. Ba ata fana feta. Lanta ya ta filandi. Allah ga ne ɲaxa bara bara. Ma surta na ke bugu falle. Buga cinda gace mawori. O kuna serna be. Yigoni wono. Bani famuwa. A ɲaw ɲaw xaran xotiya. Ken. Merci beaucoup, merci beaucoup, MC Golden. MC Golden, waxa danginte o da wori. Nanti MC Golden a da ko nanti bani ki ligita e geli golle no nga. Mais quand même, o saga na wori nanti rumeur ne yani diga me ke saba fe. Mais MC Golden na katna ke ngole de bari parce que o katna muru na xibaare ke resaf ni mo ko siri. O ma kat ko famu no a xibaare ngama. Mais ko nanti e bani ni kita e geli golle no nga. Na ko nanti accident xore kita parce que a to ngada da ken bari. Mais o da inen saba fe. Man quand même man ke ni ken bari man ne batinga. Wa fari naxa kumi naxa mana wa, naxa mama, mamen po kebe, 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 kebe. Bawni, an ga na fa lenki kota. Soninko nda digan bana koyi nti bana. Nga mbulla ni fo xore, nta mbulla ken fo bure. Soninko nda koyi nga nanti mbulla. Bawna nge ko tina ke golle deberi. Soninko cu, a su xacafi, a su tuwe ken kota. Nda tuna tin xandano mo Soninkara. Donc, ke ɲa Soninko, nda fo bu katta xay. Kebe ga soro njarana, a toxo ni Mister Safare. Donc, an fam, sere ke beri, na critique no fe ke no. Mais, o ti jabini. O ra kita ko Mister, o ti gawanke, tanta maxa do bono ne na waxati su. Tant que ku wa telo ku xa cuti gawan maxa. O jofena, ban fama. Fo sire Soninko xa ga tunay. Irigi na xa boxo na daga me fo linge ma kamu. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, MC Golden. Donc, big up à toi. An ga ti be prêt comme on est. Merci beaucoup à toi. Salam, la famille. Donc, on a, xa yimbe da moxo be, nanti, ok, jigo xa wa, jigo ya, ok, ni be. Donc, est-ce que qui est out? Donc, qui est Team Gangsta? Donc, Team Gangsta, quand même, donc, l'essentiel là. Ti manke ni be lingi, mane diga mene ma nga jafe kel hip hop ke noxo nga, mane diga mene ma gal kate Soninkara Plateau TV. Donc, l'essentiel, Allah fo ko quand même. Timburi, timburi, timburi. Timbu do tege xanelli, timbu do gengi sanilli, timbu do wayni ɲalli. Seli ɲendi jambi tulu je fanni yogoni xa kardo timu. Seli ɲendi jambi tulu. Yaxannu yogoni xa kardo tulu. Ado xa ga fankeno do tulu. Merci beaucoup, merci beaucoup. On raconte quand même, interview qui veut dire quand même. Donc, merci beaucoup. Donc, tant que ken dangi fale. Donc, quand même, lenki, tu vois, musique ni ken ken so batenga. Mais quand même, lenki, o kata manne kono, gal tim xibarenga. Donc, an gini mais en pouvoir ke lenki. An kata manne kono nanti hip hop award ke lenki. Mais trophée na maxande gan xote lenki nok ni sansang. O kuni gangsta ni, o ku gollini pour Soni Rap. Tout le temps. I ko be ke mo golli ntan ko ini quoi. Donc, o ku golliya. Donc, timu banen tiyere lenki. Timu do gangsta ni ɲalli. O timu do tege xanne ke ɲalli quoi. Timu do wayni li xa. Fofo sun toro mbaka quoi. Golo dani tiyere lenki. O donc, genda kanna i quoi me lenki. O ga kota bugeno o lenki. Donc, o koy ni giri maxa nanti giri maxa ngo. Nanti soro yi maxa i ga ɲaana fierté. Pour que soro ku gan xawa nan ga mutu ku be ni. Yugo gana giri wa ɲaana mbate. Timu ɲa yugo gebe bate. Xa timu nti xenne. Mo ga ngara kota be quoi. Tege xanne ni ngent tampini quoi. Merci beaucoup, merci beaucoup, Tim. Donc, l'essentiel, Team Gangsta, donc, o da tu nanti a toxon kadi, an ke ɲimme quand même, pour que nanti an ke, an interview, donc, l'essentiel, o da woni tout le temps, hara gana ɲa, o na ngara siginden, donc, Allah wa fodi be ni, donc, fantini surprise, manne na maxay, pour que freestyle, an ga wa deberini, fantini kusigan kata, an suginte, vite fait, joye dange, a ga pes ne ben, a ganta mixtape noxonga, a ganta projet ɲimme ne o lew. Sere alan seventy freestyle, a na ɲa an ga freestyle be fam. Ok, kanen dey. Donc, l'essentiel, donc, kanen dey. Tim, an kata manne kono wacce, an kat kebe famun. Ngan gat kebe kono, ngeni, ke ka gat kebe kono. Ken ni ngiti kan kanu yogon kono, kunti kamana mugi, nge metro ke kamana. Manin ko inga nanti baka mana nchefea. Baka mana ngole nya koy nanti, baka mana kewale nya koy. Nya ngole. An gar ntuti kebe. Duniya su gar ntuti kebe. Nan ko ke nya koy. Mais manin ga kebe kono, ke nganti mugi. Merci beaucoup, Tim. Donc, inchallah, donc, l'essentiel, o warni programme libéré, donc, Soninkan xanninga circuler gelli hip hop ke no, inchallah. Donc, merci beaucoup, Tim. Merci. Anti hip hop ke comme kam moxo bane. O warni Soninkan xanne ley, donc, Soninkon cukan katta kebe famunu, pour que golle ke noxonga, mais xa Soninko, do xanne kebe ga dugol ndo me ke ɲani bambarini. Mais so obligatoire o ku lenki, donc, golle kebe ga dugol ɲani bambarini. Mais xa o warni Soninke ley, Soninke le men cunan prix, waxati ndambe jo tout le temps. Bangotu nge a kebe konana, kenni. Nge musique ɲimme noxo, nge gana Team Gangsta be, nge musique ndi faranje kapey. Maintenant, bambaran ka, bari ngana bambaran be, ndi latono quoi. Hari ngana faranje nge be, ndi latono. Ken mane koy nanti, ya ka mana njugu Soninkan xanne ke be, mula, na ke ɲa koy Soninko. Soninko be ni a timu terengana, a na tu nanti nge a kamana nga golle kebe kamma. Noxo ni ngere, nge a kebe murni. Kenni timu i megeni kebe na kenni quoi. A do timu ga gollini kebe kamma na kenni. A do timu i me do tege xanne kebe gille. Ken tege xanne a feta xafu. Timu gani kebe katange nge tunu. Nge gani kebe ni ke ɲa quoi. Nge feti kebe su. Feti ke ŋa quoi. Merci. Lenki la ɲimi. La ɲimi quoi. Merci beaucoup, merci beaucoup, team. Donc, toujours, ay bugatu moxo be, asiri ken toujours, ay xanne ken, a jala diga. Donc, awa yere, gel baran kamay. Donc, toujours, na merci, na big up, merci, comme matenga. Assalamu alaikum. Donc, sisan.